cetak ulang. Ya. Kan tiap zaman ada keanehannya. Ya. Baiklah, kita dah mendengar sebentar tadi bahawa Prof. Halim mengemukakan ada 3 sebab kenapa literasi sains sosial khususnya di Malaysia tidak mencapai apa yang kita hasratkan. Ada 3 sebab. Pertama, lambat diperkenalkan di sekolah. Kemudian adanya resistensi daripada negara atau institusi itu sendiri terhadap bidang perkembangan sains sosial. Dan yang ketiga ialah berkenaan tidak adanya satu sains sosial yang bersifat bersepadu, integrated social science. Saya rasa itu 3 faktor ataupun ulasan yang sangat tajamlah bagi saya dia punya pengamatan, dan saya rasa memang betul ada kebenarannya ketiga-tiga faktor tersebut, tetapi saya melihat Prof, di dalam media sekarang ini, dalam konteks 10 tahun ke belakang, pada masa sekarang dalam media sosial juga, di dalam Facebook ke Instagram dan sebagainya, seolah-olah seperti ada satu keterujaan daripada mereka yang di dalam bidang sains sosial ni untuk memberikan komentar, berikan pendapat, ulasan. Masing-masing boleh menggunakan ruang tersebut. Tetapi bukankah itu tandanya bahawa literasi sains sosial tu semakin meningkat? Tetapi dalam pada masa yang sama ada juga kecenderungan dalam kalangan mereka ni seolah-olah nak menjadi seperti selebriti lah, selebriti akademik kalau kita boleh panggil. Dia punya istilahnya Pakai selebriti akademik. Ya, sebab ada keterujaan untuk mempopularkan diri menerusi ruang dan memberi komen dan sebagainya. Saya lihat begitulah keadaan sekarang ini. Apa pandangan Prof terhadap keadaan tersebut? Adakah ia menyumbang ataupun dia ada dia punya sisi yang lain yang saya mungkin kurang nampaklah berkenaan perkara tersebut? Boleh Prof? Ya. Ya, menarik ya, sudah Rahimi memakai istilah akademisi selebriti ya. Yeah. Di zaman saya dulu dipanggil mereka itu newspaper sociologist. Newspaper sociologist ya pada waktu itu. Yang suka memberi komentar. Ya, seperti ada satu case itu di Sarawak. Dia berjumpa 8 orang dan menanyakan soal politik, mau tinggal dalam Malaysia atau mau bersendirian, dan dibuat satu kesimpulan berasal 8 responden daripada jutaan penduduk di Borneo tadi ya. Jadi itu pada zaman saya itu dipanggil apa, newspaper sociologist ya. Jadi istilah tadi memang ada sekarang, saya lihat ada satu kecenderungan ya untuk asal bicara ya. Jadi apabila ditanya dia tidak pernah kata dia tidak tahu ya. Semua dia tahu. Sedangkan ahli sains kebanyakan akan menjawab tidak tahu saya. Kerana mereka belum ada data. Tidak tahu saya ya.
Maksudnya di zaman Prof dulu ada yang begitu tu ada juga masa sekarang menemui bentuknya yang baru dan ada istilah yang saya baru. lihat ini ulang ya. Ulang. Okey, baik. Ini cetak ulang. Ya. Kan tiap zaman ada keanehannya ya. Pelik generasi ya. Pelik generasi. Jadi itu saya pun mengamati demikian ya. Tetapi antara ahli-ahli sains sosial itu, kalau kita pergi, pertama kita memilih ahli ekonomi ya. Ahli ekonomi, sehingga kini pada pengamatan saya ahli ekonomi yang mereka sering memakai data empirical untuk menganalisis situasi. Jadi dari satu segi mereka ini dah termaju yang berhadapan dengan media massa. Tetapi ya sayang sekali analisis ekonomi yang baik itu harus dikaitkan dengan pertimbangan sosial, khususnya perkiraan sosiologi. Artinya pertimbangan ekonomi, data ekonomi itu semata-mata tidak mencukupi kalau tidak dipertimbangkan apa dikata social force, kekuatan sosial. Jadi jarang sekali dengan sains politik atau hubungan antara bangsa itu dikaitkan. Itu walaupun ini soal ekonomi, sains politik dan antara bangsa itu penting. Bingkai teorinya kadang-kadang terabai, walaupun mereka itu bagus, ahli ekonomi yang bagus. Sekalipun sesuatu kerana ya ekonomi itu boleh dianalisis dalam berbagai bingkai teori dan kesimpulannya berlainan. Jadi mereka harus membuat satu. Kalau dilihat dari bingkai teori begini, ini kesimpulannya. Tapi ini tidak disebut. Jadi tidak diajar ya, masyarakat tidak diajar bagaimana membuat analisis ekonomi. Juga didapati dimensi sejarah diterlupakan oleh ahli ekonomi. Walaupun mereka itu bagus ahli ekonomi itu, seolah-olah situasi yang dikomentarinya hari itu tidak pernah terjadi sebelum ini. Jadi ini saya pikir ini isu literasi sejarah yang dihadapi oleh mereka yang pandai dalam ekonomi tadi. Kemudian kita lihat juga ahli sejarah ya. Ahli sejarah isunya saya lihat rata-ratanya pendekatan sejarah konvensional, yaitu perbincangan tentang kejadian dan tarikhnya. Jadi rentetan begitu ya. Kurang sekali aspek sosial seperti kekuatan sosial dalam masyarakat diperbincangkan. Begitu juga kekuatan idea, intellectual force, itu tidak dibicarakan mereka. Contohnya sejarah Malaysia tidak diletakkan dalam bingkai yang luas, yakni bingkai peradaban maritim Nusantara. Sejarah Malaysia ditentukan oleh sejarawan tertentu, itu ditentukan oleh sempadan politik. Kemudian diterlupakan sejarah jangka panjang ke belakang atau long durée. Segala sesuatu dimulakan pada Melaka. Itu membuat kita kurang bangga ya, dengan bangsa kita. Sedangkan perspektif long durée tadi, sejarah kita usianya 2000 tahun. Jadi inilah hal-hal yang perlu diperbaiki ya. Kemudian Saudara Haimi menyebut tentang sains politik ya. Dalam sains politik yang sudah Rahimi sendiri dalam saya hadapi masalah yang seperti saya sebutkan tadi lah. Ya, ini juga satu hal yang tidak membantu image sains sosial dalam masyarakat ya. Adalah saya lihat kegagalan ahli-ahli sains politik
yang membuat analisis politik sejak beberapa tahun belakangan ini. Kelihatan pada saya mereka gagal memanfaatkan teori sains sosial dalam analisis mereka. Sedangkan teori sains sosial itu banyak untuk dipakai. Juga method sains sosial itu diterlupakan mereka. Seperti seperti data yang dikutipnya, karena ini memerlukan satu kajian lapangan, satu field work yang akan ditampilkan sebagai keterangan empirical kepada para pendengarnya. Bagaimana kamu tahu? Bagaimana kamu membuat kesimpulan begini? Adakah data? Adakah ini dari fieldwork, pengamatan yang saintifik? Itu saya lihat tidak ada. Yang ada itu tebakan, tekaan, ya, tekaan. Ya. Siapa pun boleh gitu ya. Jadi tidak diperlihatkan langkah saintifik yang diajukan oleh sains sosial dalam membuat kesimpulan. Satu lagi kekurangan karena sudah Raimi menimbulkan soal penganalisis politik itu, sejarah tidak dipakai dalam analisis itu. Jarang-jarang sekali sejarah untuk mengerti, karena kejadian yang dianalisis itu bukan hanya terjadi kemarin dulu, tapi sudah terjadi ulangan. Segala sesuatu itu adalah ulangan. Dan saya pikir mereka itu harus membuat satu perbandingan sejarah apa yang terjadi dulu. Dan saya lihat juga satu kecenderungan untuk mengelakkan pertimbangan struktural sosial. Struktur sosial itu jarang-jarang sekali dipakai. Sedangkan itu adalah satu pendekatan yang penting. Jadi apakah akibatnya? Akibat itu yang saya cuba tahu kan? tanyakan. Apa akibatnya kalau terusan begini ya? Jadi pendengar akan memikirkan bahwa kelihatan analisis mereka itu tidak berbeza sangat dengan pemikiran orang biasa. Ya. Kalau begitulah analisis yang datangnya daripada seorang ahli sains sosial, jadi mereka akan bertanya, apakah perlunya kita fahami sains sosial? Sedangkan pengetahuan itu sudah ada pada kami teka. Kalau salah, esok kami betulkan. Tapi kesimpulan ahli sains sosial tidak boleh begitu. Dia harus bertahan untuk satu ketika sehingga diuji lagi. Kerana dalam sains tidak ada yang definitif. Apabila didapati data yang baru, maka diubah sentiasa. Jadi ini tidak diikuti. Jadi paling baik menurut pandangan saya, paling baik mereka itu adalah satu angkatan jurnalis baru dari universiti. Okey, Prof. Okey, baik, Prof. Saya rasa itu satu pengamatan yang bagi saya memang tajam, dan selepas ni perlu lebih banyak self criticism, retrospeksi semula kepada kita, mungkin kita sebagai pelajar ataupun ahli sains sosial, ahli akademik sendiri, untuk membezakan bila kita bercakap, oh ini orang sains sosial yang bercakap, kalau yang ni tak apa, kita yang biasa-biasa duduk di kedai kopi, duduk mamak, kita pun boleh bagi ulasan yang
sebegini kan. Kita tak nak perkara-perkara yang sedemikian lah. Saya kira apa mesej yang saya boleh dapat daripada ulasan Prof tadi. Okey Prof, saya kira Prof dah mengulas berkenaan kenapa literasi kurang tentang sains sosial dan kemudian juga mengemukakan satu permasalahan tadi dan cuba mengusulkan satu penyelesaian, dan mungkin dalam masa yang kita ada ni mungkin Prof boleh berikan sedikit kesimpulan berkenaan apa yang kita bincangkan, Prof. Ya, dengan ringkasnya ya, beberapa kesimpulan boleh kita ambil dari perbicaraan kita bersama tadi ya. Apabila tiga konteks tadi, iaitu masalah di sekolah, adanya intervensi dari institusi negara dan didukung oleh universiti, dan kurangnya usaha atau tiadanya usaha ya oleh para akademisi sendiri untuk mencipta satu sains yang baru yang dinamakan sains sosial itu. Maka apabila semua ini tergabung, maka dapatlah kita mengerti mengapa masyarakat masih tidak mengerti artinya atau signifikansinya sains sosial itu. Pertama ya, kita lihatnya tiadanya mata pelajaran social science di peringkat sekolah. Itu satu problem, satu isu. Kedua, lambatnya dimulakan pengajian khususnya antropologi, sosiologi, psikologi, sains politik, dan perhubungan antara bangsa. Itu dua. Ketiga, ya ini adalah otokritik ya, kritik sendiri di kalangan ahli akademik ya. Tiadanya upaya yang gigih untuk memadukan 7 disiplin akademik yang dianggap sebagian daripada gugusan sains sosial tadi untuk dijadikan sains sosial yang mantap sifatnya. Maka oleh kerana itu tidak mengherankan apabila muncul, mengutip kata-kata saudara Raimi tadi, satu simptom bahawa sains sosial itu tidak diketahui kewujudannya. Itu yang saudara simpul tadi. Seperti tidak punya idea apakah sains sosial itu. Ya, jadi itulah akibatnya. Jadi sehubungan itu saya ingin mencadangkan hal yang pertama tadi dan hal yang yaitu mata pelajaran di sekolah, dan yang ketiga mendirikan satu sains sosial yang baru itu dijadikan satu agenda untuk Persatuan Sains Sosial Malaysia. Ya, satu hal yang perlu dipertimbangkan. Baik. Dan pencetusnya saya ingin usulkan agar naratif Malaysia membuat itu pada peringkat pertama tadi, yaitu memasukkan beberapa disiplin sains sosial ke dalam kurikulum sekolah.